Sabo phayabo hakli sarwi, khorang kwpwlai khasla khorwi. Sabo phayabo hakli sarwi, khorang kwpwlai khasla khorwi. Kiri jago yang roksa khorang nachana, aswk kwplai khorang bini khakli khuna. Kiri jago yang roksa khorang nachana. Tini belai kheno khakchangwi, chini Tipra Mothani kaisa wing development hwnwi chini tabukni se bisi kaisa swkango. Tini hai salono chini bubagra, chini hasteni bubagra, Pradyot Kishore Manikya, bo chini hani bode bo jwngjalno twiwi bwskango khorang tisawi thansa marino, thansani marino naharwi jotono chwla sikla bura bwrwichwk bumadol jotono no loge rwlaigra sidi hinwi bo khorang tisamani sal. Tei bises khe tini ni sal khe no bwrwi rokni bagwi belai kheno important. Tini belai kheno chini bwrwi rokno borom rwjakmani sal. 72 bosor romwi chini hani jephru India government bai merge wngo, aphani simi 72 bosor romwi chini ha-o jwngjal khaklaiya. Chwng National Party no logi rwlaimani bisingtwi khlaiwi chini mathai sokthai bebakno chini crash wngwi thangkha, chini mathai sokthai kwbangma jagano chini bonchito wngwi thangkha. Aboni bagwi chini political rights, chini rang rini odhikar, kwbangma jagao no chini bonchito wngwi thangmano rokha khlainani nangkha hinwi no Greater Tipraland hinwi bubagra khorang tisamani. Moni bisingo chwng aswk bisi kwdwkma o bwrwi rok tabukni hai khlaiwi, tamo hwnai chini ha tei dophani bagwi khorang tisawi buphuru khe jotono khorang tisamani nukjakya. Aboni bagwi bubagrani khorang tisamani bagwi chwng joto khorang sara rwnani bagwi chwng oro tini khailaijak Gamaria Community Hall o. Oro joto chini takhuk tei bukhuk chwng belai kheno kha swrwnglaijak, bwsale kholaikha chini warrior, chini obo political ya, chini existence, chini dophani yokjaknani, chini dophani kaisa mathai sokthai rokno chwng manani, chini next generation rokni, chini bwsa bwtwi rokni thani o borokno yes, nirokni bo tongthai tongo hwnwi kaisa chwng roi kwlangnani nangkha. Twmani khe chwng nugo, rape case, jaga jaga bwtharjago, jaga jaga guli khai bwtharjago, hai phano evidence kwbangma chwng joma rw phano chini aro bichar bo manliya. Omo hai jorao chwngno bubagra sakha, nirok bo haino, bwrwi dol rok bo haino warrior ni bachagra sidi. O dophano chini hano rokha khlainani khe nirok bwrwi rokni phan bo nango hinwi samani bai tini hai salo thangnai bisio bumung rwjakmani TWF hwnwi, Tripura Women Federation hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi chini bwrwini tini tamo hwnai chwng ekdom chini odhikar chwngno flag. Obo wngkha chini bwrwi rokni kaisa flag. Kuno party, kuno omo phano regional party phano, national party phano wngkha. Chwngno flag rwui, kaisa logo rwui, chwngno borom rwjakmani chwng nukya kho. Haini bagwi tini oro bachaui chini bubagra, o hasteni bubagrano chwng borom khlaio. Chwng hai bwrwi rok rwngliya, siliya, chukya chaya wng thangma jorao bo bwrwi rok bo nirok bo haino mano, nirokni rights bo tongo, nirok bo khorang tisai mano, nirok bo ha dophano phiyogwi mano hwnwi chwngno bo borom rwmani sal, aboni bagwi bubagrano belai belai kheno hambai. Tei joto Tipra hani joto borok rokno chwng Gamaria ba Matabarini ba block ni wngwi, chwng Tipra Motha ni wngwi, tei TWF ni wngwi, YTF ni wngwi, Tipra hasteni, tei Tipra, sara Bharat borsho tongnai chini hani borok rok, tei chini Bharat borshoni baire tongnai rokno chini oroni Gamaria Community Hall o tongwi, oroni joto chini Tiprasa rokni wngwi khapang hamjakmung tei TWF ni first chini foundation salno jotono wishes rwui ang orono khulumkha. Chwng tabuk thangna nai tongo chini flag tisana.